Samoa e, mapu maia se i tatou tapuai i le Atua i lenei afiafi. O le Atua o lo tatou malu ia ma lo tatou malosi. E fai o ia ma fesoasoani silisili i puapuaga. Ua ia te i tatou le Alii o au, o le Alii o le Atua o Iakopo, o lo tatou olo maualuga ia. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, lo matou Alii Silisili Ese, ua potopoto mai lo matou atunuu i lenei afiafi e matou te faia le tapuaiga i lau afio, auā ua na o lau afio e tatau ma ono mea ona viia. Ae paga lea lo matou Atua, lo matou Tamā alofa e, ua matou lagonaina lo matou faatauvaa ma lo matou lē atoatoa faaleagaga i ou luma. Ua matou muaʻi valaau ai, ia e afio mai e ala i lou Agaga Paia e te papatisoina o matou tagata tapuai, na ia matou faia lenei tapuaiga i le agaga ma le faamaoni e tatau ai, ma ia iu ai mea uma i le faasilisiliina o ou viiga. Ua matou tatalo e ala atu le suafa mamalu Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi filifilia mai le Feagaiga Tuai, e tusa ma le faasologa o le tusi faitau aso, o le tusi a le perofeta o Mika, lona mataupu e 2. O le a ou faitauina le fuaiupu e 12 ma le 13. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Iakopo e, ou te faapotopoto lava iā outou uma lava. Ou te aofaina lava e o totoe o Isaraelu. Ou te faatasia i latou pei o le lafu mamoe i Posara, pei o le lafu manu i totonu o le mea e fafaga ai. Latou te soona ua lolo, ona o le vao o tagata. Ua alu ae i o latou luma le na te lepetia, ua latou lepeti, ma latou ui ane le faitotoa, ua latou o atu ai lava. E afio atu foi lo latou tupu i o latou luma, e muamua foi le Alii ia te i latou. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia le viiga, nei seia o le faavavau faavavau lava. Amene. Ia malie foi ia te oe upu o lou gutu ma mafaufauga o lou loto. Le Alii e lou papa ma le na te togiolaina. Amene. Ua maua le matua o le lauga ma le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Tuai. O le tusi a le perofeta o Mika i lona mataupu e 2, ae ua ou faaaogaina ni vaega o le fuaiupu e 12. Faafofoga ou te faitauina e faapea. Ou te faapotopoto ia te outou. Ou te aofaina lava o e totoe o Isaraelu. Ou te faatasia pei o le lafu mamoe, e pei o le lafu manu i totonu o le mea e fafaga ai. Latou te soona ua lolo, ona o le vao tagata. O le manatu autū o le lauga, e tusa ai ma le faasologa a le tusi faitau aso mo le aso e faapea. E avatu e le Atua le malologa mo oe. E avatu e le Atua le malologa mo oe. O le perofeta o Mika, na galue i le vaitaimi tonu na galue ai nisi o perofeta tautaua o le Tusi Paia, pei o Isaia. E tele vaega o le tusi a Mika o lo o suesueina pea e le aufaitau Tusi Paia, ona o le maatiati ma le manino o faamasinoga a le Atua i lona nuu. O lo o faamatalaina e Mika i tele o vaega o lana tusi, le tumau pea o tagata o le nuu i amioga e inosia e le Atua. O agasala ua latou faia e matuia i le silafaga a le Atua. Ma ua manino ai lo latou o ese pea mai lona mamalu. Mai lava i le amataga o le mataupu lenei e 2 ma le 3, ua faamatalaina ai e Mika agasala ua oia ai le nofo lelei o tagata uma, ma ua tupu ai le vevesi. O le manao fua i fanua ma faasinomaga o isi. O le taupulepule leaga ina ia faoa faamalosi meatotino a isi. O e ua i ai le pule, ua latou pule ma le sauā. Ua latou tuliesea ai fafine ma a latou fanau mai o latou aiga ma o latou fale. Ua faamatalaina e Mika, o tagata ua faia nei tulaga le manuia, o tagata malolosi ma peiseai sa tusilima i ai le sosaiete latou te faatautaia ma pulea meatotino a le sosaiete. Ae paga lea o tagata finau vale i latou. Ua talitonu o latou loto e moni le mea malosi, ae le malosi le mea moni. Ua manatu faapito i latou, ma ua latou faia nei mea e peiseai ua sao atoatoa i le silafaga a le Atua. Ua avea lo latou malosiaga ma le paoa i o latou lima, ua ama ai le latou vaai. O mea uma o i le loto o le tagata, e le o le finagalo lea o le Atua. O le faafitauli e pei ona faamatalaina e le perofeta, e le na o se vaega o Isaraelu ma Iuta ua aafia ai, ae ua sosolo pei o se faamai i le nuu atoa, ma ua le maua ai se nofo fealofani, ma ua o ese ai tagata mai ala o le Atua. Ua aveseseina e tagata nei finagalo o le Atua. O le faoa o meatotino o tagata malolosi mai tagata le tagolima ma le vaivai, o se mea talafeagai. O le fuaiupu ua avea ma tatou matua, e talitonu nisi o saunoaga ma upu ia a le Atua na aumaia ai lana faamasinoga i tagata faaletonu nei. O faamasinoga o lo o aumaia i le faaiuga o le fuaiupu e 6, seia oo i le fuaiupu e 13. Talofa i le nuu o le Atua. Ua tuitui atu le amiotonu ae ua latou teena. Ua fofola atu fita e oo i ai, ae ua latou savali pea ma le faafia amiotonu. Ua toasa le Atua, aua e ui ina manino Tulafono ma taiala i le manuia, ua le faalogo pea ona tagata, ma ua mulimuli i o latou lava loto. Ua pulea e le agasala faaiuga tatau, ma ua sili ifo le naunau i mea faatauvaa nai lo le mea moni. O le iuga na oo i ai, pei ona faamatalaina e perofeta o le feagaiga tuai, ua faataapeina Isaraelu, ma ua avea faatagata o taua i Papelonia mo le 70 tausaga tagata Iuta. Ua olopalaina Ierusalema ma ua faaleagaina ai le malumalu, ona o le lē faalogo ma le lē usitai, ona o lo latou lē alofa ma lo latou manatu faapito. Ae ui i lea, e ui i nā mea uma, ua tatou manino i le natura o le Atua. A mavae lona toasa, ona ia toe laveaina lea o ona tagata. Na uma le tafeaga, ona toe faapotopotoina lea e le Atua o lana fanau. O le ata manino, e le tuulafoaiina e le Atua le tagata na ia faia. A mavae atu lona toasa, ona ia aumaia lea o le malologa. O se faamanatu lea le talalelei mo tatou uma lenei afiafi. Samoa e, ia tatou foi mai e faia le finagalo o le Atua, ona tatou maua lea o ana faamanuiaga. O le Atua e inoino i le agasala, ae sili lona alofa i le tagata na ia faia. O le Atua e loto faamagalo, e faamaopoopo i lana fanau. E le tumau le toasa o le Atua pe afai e tatou te salamo i o tatou sesē uma ma tatou toe foi mai ia te Ia. E le tatau la ona faamaaina pea o tatou loto, aua e leai se tatou mea aoga e maua ai. A ia tatou naunau ia tatou i ai i lona manuia. Samoa e, o lo o i le Atua le tali o faafitauli uma, tele pe laitiiti. Ua tatou mautinoa i le tala i lenei afiafi, o lo o i le Atua le tali o faafitauli faalotoifale. O faafitauli e tulai mai le aga fesootai i lo tatou va ma isi tagata o lo tatou sosaiete. O a faafitauli o lo o feagai ma i tatou i lenei vaitaimi, ia tatou galulue e taitaieseina a tatou fanau ma o tatou aiga ma o tatou tagata mai amioga ma tu e le talafeagai, e ono tupu ai le vevesi. Ia faifaimalu o tatou faiva i taimi uma, ma ia tatou tumau i le avafatafata o lo o sisila fofoga o le Atua. E finagalo le Atua ia tatou mulimulitai i le filemu, ioe e le faigofie, a ia tatou faataua le faamasinoga a le Atua. Po o a tiga ma faigata ua oo mai, ia tatou tuu atu i le Atua o i ai le mea moni ma le filemu. O Ia na te aumaia le malologa mo tatou uma. Ua faamanatu mai e lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, e finagalo le Atua ia tatou savali ma Ia ma le loto maualalo. Aua o e loto maualalo e latou te faatupuina le filemu, ma latou iloa le finagalo o le Atua. Le auso e ia Keriso, ia tatou manatua na talia e Iesu lona valaauina ma le lē faalogologo tiga. Aua o lana taulaga lea na finagalo i ai le Atua, ina ia Ia faaolaina le lalolagi agasala. Ua avea ai lona maliu ma lona toe tu manumalo ma le tuugamau, ua maua ai lo tatou auala i lona malo e faavavau. Ia tatou tutumau pea ia te Ia i le loto salamo ma le faatuatua. Ia tumau atu pea i le Atua le viiga o le faafetai ma le faamanu, nei seia o le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou vivii i le Atua i le viiga e 92. Ua tatou talosaga, o le tatalo faafetai, o le faatoesega, ma tuuina atu o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama e faavavau. O le Atua mai le amataga e oo i le gataaga. O le Atua e laei viiga ma le matagofie. O le Atua na ia faia le tagata i lona faatusa paia. O le Atua e alofa mutimutivale. O le Atua e faavavau lava lona alofa. Faafetai tele lo matou Atua. Ua po lenei aso i galuega, ua matou lagonaina pea lou faatasi mai. Sa feagai le tagata ma tiute eseese ma lavasiga o lenei aso, o faiva alofi aao mo lo matou valaauina. Ae ua matou viia lau Afioga Paia, lo matou Atua, auā sa faatonutonu e lau afio i matou i lo matou vaivai. Ua matou viia ai ma faafetaia lau afio e le aunoa, auā ua manino lo matou ola lau taitaiga ma lau puipuiga ia te i matou. Faafetai le Alii e lo matou Atua, auā o lo o manuia le lautele o lo matou atunuu. E ui ina tofotofoina i matou i faalavelave ma faafitauli o le olaga, ae ua matou viia lau afio i lau puipuiga lo matou ola, aemaise Samoa atoa. Faafetai i lau afio ae ui ina matou savalia faigata ma tofotofoina ai lo matou faatuatua, ae ua matou mafanafana pea i lou auai mai. Ua mautinoa lo matou faamoemoe i fuafuaga a lau afio mo le tagata na e faia. E matou te faamanuina ai lou suafa paia, auā ua e i ai pea ma i matou i so o se taimi. Faafetai i tamaoaiga o taleni ma agavaa ua faasoaina mai. Ua matou faaaogaina nisi o vaega e matou te atiae ai o matou aiga, o nuu, o ekalesia ma si o matou atunuu. Viia lau afio. Faafetai i lo matou Atua i au Afioga Paia, i taitaitama i la matou folauga i lenei tausaga. Matou te viia ai pea lau afio, auā ua i ai ma i matou lou Agaga Paia, lo matou fesoasoani sili, e tautoaluaina pea i matou i mea uma matou te fai. E faasilisiliina la matou faafetai i lau afio i lenei afiafi, ona o Iesu Keriso lou Alo pele, o le na maliu ma toe tu manumalo mai le tuugamau, ua matou saofaga ai i le ola e faavavau. Ia tumau atu pea i lau afio le viiga, nei seia o le faavavau, faavavau lava. Le Atua amiotonu e, o lau afio e sao ma tonu au faamasinoga uma. Paga lou alofa ia i matou, paga le tele o au faamanuiaga. O i matou lava o tagata e le atoatoa lo matou ola taumafai mo lau afio. Ua matou tatalo ma le agaga faamaualalo, ia e alofa ma faamagalo o matou sese ma agasala uma. O lo matou faatalale ma lo matou le faamaoni i faiva ma tofiga ua e valaauina ai i matou. Alofa lau afio faamagalo mai. Faamagalo lo matou faatuatua itiiti ma le fefoifoiai i lou mamalu ma lou silisili ese. Matou te aioi i lau afio, ia avea le toto paia o lou Alo pele o Iesu Keriso na faamaligiina, e faamamaina ai a matou agasala uma nei. Aoao mai pea lau afio ia matou salamo moni, ma ia matou fulitua i le leaga, ae matou faasaga atu e faia lou finagalo. Le Atua faafofoga tatalo e. O lau afio lava e malie ai o matou manao uma. Ua matou tatalo i lau afio mo au faamanuiaga mo lau fanau faatuatua uma lenei afiafi. Ia tapenaina e lau afio lo matou ola, ina ia matou faia o matou tiute ma le alofa ma le faamaoni. Aumaia e lau afio se malologa mo matou uma, o poia i faafitauli o le olaga nei. Taitai mai lau afio ia i matou i la matou savaliga o lenei tausaga e manuia ai mea uma. Faamanuia lau afio si o matou atunuu o Samoa. Faamanuia i ona taitai faale-Ekalesia, taitai o le Malo, taitai o nuu, tamā ma tinā matutua seia oo lava ia matou fanau. Faamanuia lau afio ia matou atinae i le sami ma laufanua. O so o se mea o galulue ma saili manuia ai o matou tagata, ia e faamanuia ia te i latou uma. O e o faataotolia i falemai, i aiga ona o gasegase o le tino ma gasegase o le mafaufau, ia lagomaluina e lau afio o latou tiga uma. Matou tatalo mo e o le toese, faatasi lau afio ia i latou. Auā ua na o lau afio le Atua Silisili Ese, e mafaia ona liliuina le loto o le tagata. O a matou tatalo ia lo matou Alii, faatasi ma tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia, matou te ofoina atu, ina ia faia pea i ai lou finagalo, ae le o matou loto. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ma le mafutaga vavalalata ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai luga ia i matou nei ma luga o lau fanau uma i le lalolagi, nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.